delantal bien puesto y el mayor de los entusiasmos, este grupo de mujeres pertenecientes al programa Familias que ejecuta el municipio de Cañete tuvieron un entretenido reencuentro con las ollas y platos. Precioso, maravilloso. Me encanta la cocina. Aquí estoy compartiendo, conociendo cómo se preparan las cosas, cómo las hacen otras amigas. Saludable, estamos aprendiendo hoy día acá, sí. Para mí es nuevo, porque yo nunca he cocinado con atún, así que no tenía idea. Pero se siente rico el olor. ¿Qué le parece el taller de comida saludable? Muy bueno, porque aprendemos harto. Pues. Aquí cada una entrega su conocimiento que tiene, también su idea, y entre todos ahí armamos. Y la nutricionista que nos está enseñando. Para mí es algo entretenido tener que compartir ideas de cocina, si uno va aprendiendo una receta con otra, uno las va juntando, de repente a uno le faltan detalles, de repente falta experiencia, pero aquí se comparten las ideas y poder cada día aprender algo nuevo. No fue su casa, sino el casino del municipio, el espacio para que todas ellas pudieran aprender más sobre cómo preparar comida saludable, pero también para compartir e intercambiar conocimientos. La actividad del día de hoy precisamente tiene que ver con la preparación de alimentación saludable, con lo que tienen las chiquillas en su casa, ¿cierto?, en su huerta. Recordarle a los que nos están escuchando de que nuestra familia, la mayoría son de los sectores rurales. La mayoría o gran parte de ellos tienen algún tipo de hortalizas, ¿cierto? Los productos salen ahí mismo de su casita. Entonces la idea es que ellos hoy día los preparen, ¿ya? Hoy día preparamos algunas cosas, nosotros les compramos algunas cositas, otros trajeron algunas cosas también para colaborar, ¿no es cierto? Y hoy día estamos preparando una alimentación saludable. El desafío consistió en cocinar charquicán, plato común en los hogares sureños, pero esta vez sin carne y con bajos niveles de sal, tal como lo instruyó la nutricionista a cargo del taller. En este caso estamos preparando charquicán a base de atún, ¿ya? En donde podemos optimizar los recursos que ellos tienen en casa, como el zapallo, la papa, las verduras, la hortaliza, ¿ya? Y de una forma más saludable, ¿ya? También van a aprender a preparar la crema años dorados, donde muchos adultos mayores que de sus casas retiran estos productos, ¿ya? Entonces hoy día lo vamos a hacer más entretenido. Todo bien lavado, preparado y pelado. De ahí a la olla los ingredientes, para después esperar la cocción durante unos 30 minutos. La aprobada final y está listo para servir con espectaculares resultados. Excelente. ¿Cómo está, chiquillo, la preparación? ¿Está bueno? Así concluyó el nuevo taller para estas mujeres cañetinas que buscan mejorar su nivel de bienestar y calidad de vida a través del desarrollo de capacidades que ofrece el programa Familias.